Eliko kumanyia ayo munaenda mange asumuno abimanyererio elitirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha igotogo chakana roboti ruwechania eyeneri tukirimulyo kamaega yomubiri w'umusa oyomo ogotoka sekenyorokia bonyagatanya buli tukuligoro yogotoka sensemo ya maranime ya kaunti ya Kisii nigobone ya mate ye familia yo yabireke gwesokia asokonyara kugania serikali gokoro butuki weime na kumanyana kyumubiro yotogeta soro choromo asenseme yo ya bonyagatanya omurikito Ndemo Steven nigakoleta Roika senseme yonna gotwaliganiria oroboti rokubwatia aiga asoro choro no mobero nyagosira Bernard Nyang'au aliteko bakogotoka aiga sekenyorokia bunyagatani kegotoka se wodi ya Marani egotoka ime bonge ya Kitutu Chache North. Enka ya nyagosira Bernard Moruri Nyang'au mbirerera sekolengana ya mate ya Bernard nigoli tukolio mweli ba muroche kale moyo Jumapili akabora Jumatatu ligima no mobero yo gatoka igora soro cheru aliochora karana ige tororo nanya tumwani yo mwana araire alangene Kenya bono koranga iganga buno muntu ubate program wasa maiso na sobosio lakini kanyoro kuro elire kanyana ale roje abekire Kenya sema sirige na lire ono munwa na bakora nabwati chiarama atogasimbento kiege agokora bona arente tuo egokera bona erembure gotu egokera ugoli tangani abantu mbaga etiro bari kumorora lakini wande kerembure aturi asirira akamenya korok akanyorekana kolengana ne chinkwana sekenyoreke kya bunyagatani niga seke kagetari getambe gatia bairi mea mate ya nyagosira Bernard basiriria magimabo asechinchera cyobo tutukanu igego tebekana nga chingaki omongino mwababete kagusira igari gokama agakanse agakwa mumuru mwabonere agachaka bangani ganywe sumo akarara noyo nere bwango igani gabwatumete nyitera ere tetene nere akabwatwa musubati yo mwabaka musugurikera akamurusi ase alenge aseri na ndabone ndogyo 10 na ndabone nere otokire rochokorete osirete bone korekana ngase ngeye obokongumboro obo ngabo bisekanete kiye kogera nyonekero twaikira iga twakwanie n'abanyene familia nyene yareka ninge serikali ne gwente so emaiga emanye ningi kire mbotutukanu kibole bokogera amangana yagoja ase ngeye amangana makongwegeza kweke abayiri n'abasani nigo bagenderete gotumengora guchia se amateye kibale no koboria se serikali gotukenganeye kiboikeranu bona tingo nyaro gata bagende kunde yons timaye tingo moidete ngakeite tue bona njono na monyarete kerego bona linda se serikali anye konyara ko bwatiringania manyambando kibakoreta mangana aya intuna batoganyete batokonye mugambi bwekenyore kaso umu chief ya serikali polisi ya Lioma bajiche bakoro butuki kolengana no mungwano buna atoka roje igaitira akaruturoje abekire ke amachamo ireta agatokore Kenya gosiga sibete akanyora ogure roje bono nyone kenyore getantaniri nkemanye tinga ninkebete bono okobori kwa mate aye na mabori atatu ninki ningonya alite kumoita nyagosira Bernard Nyang'au na naseki kulipotire taseni Kiandizi TV kurwaiga sekenyorokia bunyagatani kegotoka ime county ya Kisii elietaliane Ndemo Steven.